Mère de Baal, mère de Mammon, mère de tout âge et de tout nom, ô mère sans âge ni raison, ô mère sans hâte ni saison, mère de Baal et de Dagon, face première de nos songes, ô mère promesse de toujours, et celle qui passe toute promesse. Mère antérieure à notre chant, mère ignorance du futur. Ô mère mémoire du plus long jour, et comme douée d'insanité, très haut regard porté sur l'étendue des choses et sur le cours de l'être, sa mesure. Nous t'invoquons, sagesse, et t'impliquons dans nos serments. Ô grande dans l'écart et dans la dissemblance, ô grande, de grande caste et haute de haut rang, à toi-même ta race, ta contrée et ta loi, à toi-même ton peuple, ton élite et ta masse, mère sans régence ni tutelle, mère sans arbitre ni conseil et sans querelle d'investiture, investi de naissance, imbu de ta progéniture, imbu de ta prérogative, établi dans tes titres et tes droits régaliens, et dans tes robes impériales t'assurant, pour y secourir au loin de la grandeur et dispenser au loin tes grandes façons d'être, comme faveur d'empire et grâce domaniale. Dormions-nous, et toi-même, présence, quand fut rêvée pour nous pareille déraison, nous t'approchons, table des grands, le cœur étreint d'une étroite humaine. Faut-il crier, faut-il rêver? Nous t'approchons, table des grands, le cœur étreint d'une étroitesse humaine. Faut-il crier? Faut-il créer? Qui donc nous crée en cet instant? Et contre la mort elle-même, n'est-il que de créer? Nous t'élisons, site des grands, au singulier parage, cirque d'honneur et de croissance, et chant d'acclamation. Et qu'est-ce encore? Nous te prions que cette alliance sans retour et cette audience sans recours, plutôt brûlée, à ton pourtour de mère sans roi, lépreux, couronné d'or. Motif d'erreur, massif d'honneur et d'indigence, et fierté d'homme sans appel. Libre cours à ta gloire, puissance. Ô préalable et suzeraine, immense est le district, plénière la juridiction, et c'est assez pour nous, dans ton ressort, de mendier l'usage et la franchise. Ô mère sans garde ni clôture, ô mère sans vigne ni culture, où s'étend l'ombre cramoisie des grands. Assis à tes confins de pierre, comme des chiens à tête de singe, Dieu métissé d'argile et de tristesse, sur toute pente ravinée, sur toute pente calcinée, couleur de fesses torréfiées, nous te rêvions. Session dernière, et nous avions pour toi ce rêve d'une plus haute instance. L'assemblée, allons pli, l'assemblée, allons pli. Des plus hautes cimes de la terre, comme une amphictyonie sacrée, des plus grands sages institués, toute la terre en silence, et dans ses robes collégiales, qui prend séance et siège à l'hémicycle de pierre blanche.